idol, mayong hapon niya idol. Kay hulaan nyo idol kung unsay gikilaw na ko idol. Ha? Naamo ko sa bukid idol mo naglisod ko halo ani niya. Nga gamay kay suka ana idol kay wala po suka idol. Ato lang gi siya giadiyahan idol no. Butangan niyo ta siya kuan idol. Panlasa gi idol, ahos, sili, sabuyas, paminta, magic sarap, igapoy para palasa diha. Ready food, di ba idol? Dayon, ako mo ipakita idol no. I-try na to idol no, try na to ha. Oh, idol ha. Idol sayang. Hulaan to nyo idol kung ano to akong kilo idol no. Oh, idol ha. Hulaan nyo idol, i-comment nyo idol ha kung ano to akong kilaw. Thank you idol, God bless yung tanan.